Felly, be ydy nos Galan Gaeaf? A pwy oedd Gwynap Nudd? Wel, dowch efo fi. Amser maith yn ôl, cyn bod na ffasiwn beth a ffonau symudol, na cheir neu'r we, doedd na ddim byd fel goliadau stryd neu thorches. Gyda'r hwyr, yn enwedig allan yng nghefn gwlad, roedd y nos yn eithriadol o dywyll, fel bol buwch, ac felly roedd pobl wirioneddol ofn bod allan gyda'r hwyr. Os oedd rhaid i chi deithio gyda'r hwyr, roedd rhaid cerdded drwy'r tywyllwch. Ac os nad oedd yna leiad, neu os oedd y tywydd yn eithriadol o ddrwg, yna fyddwch chi'n gweld dim ond diwch ym mhob man. Ond nid y tywyllwch yn unig oedd yn codi ofn ar bobl yn yr hen ddyddiau. O na, weithiau bydde teithwyr yn y nos yn honni bod rhyw ysbryd wedi bod yn ei dilyn nhw. Rhywbeth yn y tywyllwch oedd yn ceisio harwain ar gyfeiliorn, i mewn i gorsydd, neu ffosydd, neu ogofau, neu hyd yn oed gwaith, i gadael nhw ar goll ar ben mynydd ganol nos. Ond, y noson weitha fi unrhyw un deithio allan yn y tywyllwch ydy nos Galan Gaeaf. Ar Galan Gaeaf, mae ysbrydion y meirw yn crwydro'r wlad, yn edrych am y llefydd a'r bobl roedden nhw arfer nabod pan oedden nhw'n fyw. A dyna pan fod pawb yn gwybod bod angen bod yn ofalus iawn os ydych chi am fynd allan gyda'r hwyr ar Galan Gaeaf. Rhywbeth fyddwch chi debyg iawn o weld ar nos Galan Gaeaf y dyddiau yma ydy pwmpen wedi cherfio. Ydych chi'n gwybod pam fod ni'n cerfio wyneb brawychus mewn pwmpen a gosod canwyll ynddi? Mae gosod pwmpen ar stepen drws y tŷ neu mewn ffenest yn cadw'r ysbrydion draw a'i hatal rhag ddod i'r tŷ i chwarae tricia ar bawb. Does na neb isio ysbrydion drwg yn dod i'r tŷ. O na, maen nhw'n gallu wneud pethau ffiaidd iawn fel suro'r llaeth neu llosgi'r swper neu flocio'r toiled neu wneud rhech yn y cwpwr dillad. Dyna pam mae pobl yn rhoi pwmpen tu allan i'r tŷ i gadw'r ysbrydion drwg i ffwrdd. Ond mae rhywbeth arall yn digwydd ar Galan Gaeaf hefyd. Byddai rhai teithwyr oedd wedi bod yn cerdded drwy'r mannau gwyllt, yn honni i bod nhw wedi cwrdd ag un ysbryd pwysig iawn. Nid jyst rhyw fwbach bach hyll oedd hwn, ond brenin yr ysbrydion i gyd, sef Gwynap Nudd. Allan yn y nos, ymhell oddi cartref, roedd pob teithiwr yn ofn cwrdd â Gwynap Nudd. Gwynap Nudd ydy brenin y mannau gwyllt, brenin y mynyddoedd mawr a'r hen goedwigoedd, brenin traethau unig a chorsydd niwlog. Fo sydd bia'r llefydd gwyllt i gyd, a fyw i neb gwrdd ag o yn un o'r llefydd hynny, gan y byddai'n siŵr o'i cyhyddo o dresmasu, a mynnu i bod nhw'n gwneud iawn am groesi ei diroedd heb ganiatad. Weithiau, byddai Gwynap Nudd yn cosbi teithiwr oedd yn ceisio croesi'r mannau gwyllt, yn mynnu i bod nhw'n yfed dŵr lleidiog o'r corsydd, neu fwyta hen fadarch drewllyd, neu oglau penol buwch. Ac os na fydden nhw'n gwneud, byddai Gwynap Nudd yn ei dal nhw a mynd â nhw i lawr i'w deyrnas sy'n bell o dan y ddaear o'r enw Anwfn. Teyrnas hardd a moethus ydy Anwfn, teyrnas ddofn. Y gwir ydy, dydy Gwynap Nudd ddim isio neb yn dod allan ar nos Galan Gaeaf. Mae o isio wneud yn siŵr fod pawb yn aros gartref ac yn cadw draw o'r mannau gwyllt. Ydych chi'n gwybod pam fod Gwynap Nudd isio cadw pawb yn eu tai ar Galan Gaeaf? Wel, mi ddydau wrthych chi. Pob nos Galan Gaeaf, mae gan Gwynap Nudd waith pwysig i'w wneud. Bod Gwynap Nudd yn hoff o wneud pethau drwg, fel gwthio pobl fewn i bylle dŵr neu wneud iddyn nhw faglu ar wiwerod,
mae o hefyd, weithiau, yn gwneud pethau da. Nos Galan Gaeaf ydy'r noson pan mae'r ysbrydion i gyd yn dod allan o anofn y deyrnas ddofn ac i mewn i'n byd ni, fyny fan hyn. Ond yn anffodus, mae rhai o'r ysbrydion yma'n mynd ar goll. Ac yn anghofio bod rhaid yn nhw fynd yn ôl i anofn a'r doriad gwawr. Yn aml iawn, mae rhai o'r ysbrydion yn aros rhy hir yn ein byd ni ac yn crwydro'r wlad ymhell ar ôl Calan Gaeaf. A dyna ydy gwaith Gwynap Nudd, sef hel at ei gilydd yr holl ysbrydion hynny sydd wedi mynd ar goll, mwyn i harwen nhw yn ôl i anofn, i dreulio blwyddyn arall yn byw mewn hapusrwydd a bodlondeb tan y nos Galan Gaeaf nesaf, pan gawn nhw gyfle i ddod yn ôl i'n byd ni. Y broblem ydy, mae ysbrydion yn hoff iawn o gwmpeini pobl byw fel chi a fi. Maen nhw'n hoff iawn o dreulio amser gyda ni. Pan maen nhw'n gweld ni'n mwynhau ein bywydau, maen nhw'n cofio hefyd pa mor dda oedd cael byw, a bwyta ac yfed, a dawnsio a chwerthin, a chael hwyl. Maen nhw'n hoff iawn ohono ni, a dyna pam fod rhai ohonyn nhw isio aros ychydig bach yn hirach, a ddim isio mynd adre i anofn. Fel y gallwch chi ddychmygu, mae'n gallu bod yn dipyn o job i Gwynap Nudd hela'r ysbrydion i gyd yn ôl i anofn. Ac felly, mae ganddo gŵn hudolus i'w helpu, sef cŵn anofn, cŵn hela arbennig, cŵn brawychus a ffyrnig iawn, cŵn enfawr fel bleiddiaid yn udo o dan y lleuad. Pob nos Galan Gaeaf, mae Gwynap Nudd yn ymddangos fel heliwr mawr gyda chorn hela am ei wddf, yn arwain cŵn anofn dros y wlad mwyn hel yr ysbrydion i gyd efo'i gilydd, a'i harwain yn ôl gartref i anofn am flwyddyn arall.